Aru etia moikhan Guwahati pahunchi jaise. Guwahati platform te etu pahunchi kene etia thik counter phale aru etu khan laga inquiry nimite ready kuri kene bhitor phale jai ase. Yate ahi kena tai apni harise koile toh Naga manu bishi ase napabo de. Naga manu bishi ase napabo. Apni la YouTube channel te, YouTube channel te dhuri kena berabi. Platform number 7. Thank you. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। Aru Guwahati railway station pahunchise, pahunchi kene etia legal formalities ki ase etu kuri ase. Aru etu Guwahati railway police station laga protection force la Guwahati NF railway. Eta bhitor te moikhan ki ki formalities kuribo lage etu kuri ase. Then etu CCTV khan ki ki khan etu moikhan collect kuribole paribo. Ena kuri kena jaga jaga te etu most wanted person khan laga naam bi likhi kena rakhi thaki ase. Zoom plus है क्या थोड़ा सा? Zoom देखते हैं कौन सा होता है zoom। ये प्लस, हाँ। वो वाला साइड, हाँ। Zoom in. এইটো আছে না? এইটো আছে তো, এইটো। এইটো আছে না নহয়? এইটো আছে, এইটো পাক্কা চাবলৈ টাইম আছে। इधर किस नेक्स्ट स्टेप की वो, साहब, wait, wait. इसको बंद कर देते हैं ना? ये कीजिए, जो बाहर, सर, बाहर पार्किंग जो गाड़ी आता है। Tai pakka Siliguri phale ulaise. उधर तो कैमरा नहीं है। जो कोई अगर इसके से निकला हो, कोई गाड़ी में बैठते समय कोई दिख जाए, यहाँ गाड़ी का चल रहा है। ये 21:47। हाँ, 47 है। इधर तो देख रहे हैं, ase, Lina Chopi koi kena identify. Tai la ghor manu para koise etu white color mask aru etu thik white color chappal aru red sweater ekta bandi kena ase. Etu ase koi kena tai la ghor manu para koise etu camera laga footage. Etu Shatabdi laga time 9:30 baji par kuri kena etu control room te moikhan sai ase. Etu lal sweater laga tu. Aru etu ase Jan Shatabdi laga footage. Thik 9 baji adha piche te etu control room laga CCTV footage. To etia maiki ekta ulabole. Etu white color mask, sandal, aru etu thik hat sweater tu bani ase, hat pura black color. Etu ase Lina Chopi. Red color sweater, mask lagai thaka tu, ephale white chappal jai tu right te. बोलिएगा कब आ जाएगा, फिर उस time click करेगा video में। निकली थी, गई थी। गया हुआ वो। गया हुआ है अंदर। इनके और इधर आया। ओ तो। ओ, वो अभी व्हाइट बैग जो निकला, हाँ। ले गया। थोड़ा सा बैक कर दो। Ticket count, ticket kati kena jai, Siliguri jai, etu hisab te jai. Aro etia tai ahibo. Par hua nai na? Abhi. Aro etu footage hisab te etia etu ticket kati kene, etu hath te ticket boga dikhi thaka tu. Aro etu maiki tu boga bag laga tu etu ticket kati kene ulaise. Incoming. General ticket liya hai. हाँ। General ticket. Utu right side para ekta ulabo de, chukri. Etu hath te white bag, ticket sai ase tai, aru mukh te mask lagai kena ase. Utu bag para etia jai ase. Etu chuli lamba aru sweater. Utu bag boga thaka tu. Aru etu assistant. Axis Bank में काम करता है वो। कहाँ पे? दीमापुर में? Mon, Mon। Nagaland Mon। Aru etia etu ticket counter la footage pai ase moi khan. तो जानता है। वो नहीं, वो नहीं। Etia etu Lena Chopi tu, Lena Chopi tu yate ticket lobole ahibo sabi de. 48 में आएगा। चलिए, स्लो कर दिया। थोड़ा स्लो कर। और बढ़ाएं पहले। एक बार क्लियर कर लो, फिर वहाँ स्लो कर देंगे। 5 मिनट। चलो, ठीक है। और स्लो करें। Etia Lena Chopi utu black color ahi ase. Chappal white. Utu counter te tai hudise kiba. Etu utu counter te hudi ase, white color bag ekta loi kena. Utu black color. Etu side ahibo na tai na? Etu ahibo na? Aru utu mukh te mask laga tu. Tai sweater komor te dhori ase hath te. Damn it. Etia ticket counter te tai hudi ase. अभी ये कैसे पता चलेगा कौन सा ट्रेन से गया है यहाँ पे? Etu tai mask lagai thaka ifale saise. ये रजिस्टर हुआ है। Tai ticket kati ase etia. White color bag ekta loi ase. Oh, etu phale saise tai. Tai bi jane CCTV usor phale aha nai sabi to. Phone number to loi lom. Etu CCTV control room, yate moikhan footage khan sob check kuri kene ulai ase. वो ज़्यादा स्लो हो गया। Utu white color bag lua tu. Etia counter te tai la age te mota ekta khara ase. White color bag loi thaka tu. 30 तारीख को तो हमारा लोग प्लेटफॉर्म में ड्यूटी था। Tai ticket kati ase. क्या दिखाई दो? प्लेटफॉर्म में इतना। Etia bi tai ticket katise. Utu bag khuli ase etia. Mobile phone by chance dikhe niki sabi to hath te? Mobile phone to phone तो होगा। Phone to pakka thakibo. Phone जरूर होगा। होगा। सिम ट्रे हो जाएगा वो बाहर। सिम नहीं डालेगा तो कहाँ होगा? नया सिम लिया होगा। दूसरा सिम ले लिया होगा। आप तो सिम नंबर डालो या तो EMI होता है ना, IMI number है। हाँ, EMI number वो यूज करने वाला फोन घर पे ही छोड़ दिया। नहीं तो इसका भी IMI number होगा ना, ये तो नहीं, नया फोन लिया होगा, नहीं पता है उसका। नया फोन लिया कि नहीं? कोई भी सिम डालेगा ना, उससे ट्रेस हो जाएगा। हाँ, उसने नया फोन लिया कि नहीं, सिम यूज किया कि नहीं, कुछ पता नहीं है। 11 15 में तो उससे होता है ना क्या? Yes. Yes. Oh, etu tai ticket kati ase, maybe bishi lamba kotha ase. ये किस लिए भाग के गई है? पता नहीं। पता नहीं। खुद भी भाग के गई, हम लोग को भी भगा रहा है अभी। आप क्या? ये इनके घर कौन है? इसका अंकल है। क्या? मैं पत्रकार हूँ नागालैंड का। अच्छा, अच्छा। Tai ticket kati ase maybe. Lamba rukhise de, tai bi ticket kata time te. Oh, to sabi, oh, likhise sabi pen pora. Reservation korise etu pakka. Pen pora likhi ase. Etu reservation la counter ase, to tate pora ticket napa pora tai TT logote adjustment kuribole jabole lagai. Nai, etu pakka reservation korise. Reservation ase, oh, TT logote eku adjustment nai etu, reservation ase. Tai Assam Samtang laga naam te korise, nohole dusra kiba hobo. Assam Samtang hi hobo. Dusra naam nai. Etu khan te to Aadhaar card dibo nalage na, ene naam likhile hoi jai. Naam likhile hoi jai. Etu Assam Samtang e hobo. 11 number, 11 number counter khulile gom pai jabo. Ki likhise tai সেইটো footage টো দেখিলে গম পাই যাব। 11 number counter no? Iman tarikh. Counter te থাকিব। Tahan computer maribo to na, jani jabo. Date to hoile 30, etu ase, upor te sabi. 3/24 Saturday, 21:51. Tai kotha bi koise sabi. Etia loi kena olabo de. Etu side ahibo na? घंटा बाद तो नहीं देगा ना? कंचन तो 1 घंटा, 1.5 घंटा बाद है। करंट वाला लिया होगा। करंट वाला। Tatkal, ha. Current. Oh, etu. Lena Chopi sabi etu. Etu. Slow karo. Hoi, hoi. Hoi. Etu ase, etu sweater lal wala tu ahi ase. एकदम ढीले कर दिया। Etu sweater lal wala maiki tu de, mask laga, white sandal. Etu ase. Tiri, asa lo, please lo, asa lo, asa lo, ti kola te chalo, chalo. रुक गया, रुक गया, सर। Ha. Etu ahi ase. रोकेंगे आपको? Etu mobile bhi loise hath te. ये क्या है? मोबाइल ना? हाँ, एक बार। टिकट है, टिकट है। मोबाइल है, मोबाइल है। कोनते मोबाइल ase? Etu pocket te halise sabi. Pocket te halise. Etu ase. Hoi. Tai bi camera phale sa nai sabi. आ गया, आ गया। 1 मिनट। हाँ, अभी आस्ते RPF ने कुछ पूछा भी है उसको, देखा? हाँ। है ना? वो तो रुकिए, देखो ना किधर जा रहा है। Jai ase left te. ये अभी जाएगी नहीं, बैठेगी कहीं। वो देखना है। ये हमको लग रहा है ना, हमारे हिसाब से तो कंचन का टिकट लेना चाहिए। आराम, उसका मतलब पैदल वॉकिंग चल के थोड़ा टाइम है उसके पास। हेलो। ओ phale jai ase. तो भाई, उस तरफ का एंगल का कैमरा है क्या? नहीं, नहीं। Etia moikhan tai train ticket kuntu katisile etu counter te ahi kene inquiry kuribole etu white T-shirt laga tu tai logote ahi kene ticket kuntu train te confirm ticket katise etu para inquiry kuribole counter te ahi kene ase. Etu Guwahati station la ticket counter ase aru CCTV footage hisab te 11 number counter te tai ticket loi thaka moikhan paise. অ, ঠিক আছে, ঠিক আছে। অ। অ। অ, ৰ, মই অলপ বেলেগত আছো, বেলেগত আছো, ওপৰত চাৰ্ট ৰুমত আছো। বুজিছো মই। Kuntu train pa jaise na? Ticket counter jai kena hudise ase na. To counter te jai na. Kuntu naam tu hudise na. Aru iman dangor ase, to iman bishi ase. Etu tu Paltan Bazar main ekdam junction ase. Ifale apuni ASTC pabo, Assam State Transport. Left te apni laga station aru right te eneka Bhutia market khan pabo, Bhutan laga na. Bishi citizen ahi kena thake aru Bhutan laga hotel khan bishi ase. Etu jaga jaga na Bhutan laga manu yate bishi pabo. Aru bina visa te, pass te, passport te jabole para laga ekta country Nepal, Bhutan ase, etu sob manu jane. Etu ekdom busiest point ase. Hotel dangor dangor khan ase yate. Sosta laga kapra kinibo ase koile yate ahibi de. Ene ekdin pini kena philabole laga kapra bi pai. 30 rupees, 10 rupees para. Aru etia etu Manipuri bosti osor te Apsara Cinema Hall osor te Naga hotel ekta ase, Naga Hotel Fooding etu dikha toh. Tate bhat khabole ahi kena ase, lodging khan bi ase. Bishi bhag manu ahi kena etu jaga te Paltan Bazar te nami kena yate bhat khai, gari toh eneka park kuri kena etu Naga hotel te bhat khabole ase. Aru etu landmark toh Apsara Film Hall thakise, cinema hall. Etia toh etu nathaki kena, maybe ase hobola, Bibah Bhavan aru etu cinema hall banai kena, digital cinema hall na 3D laga banai kena rakhi ase. Etu Naga hotel yate. Etu thik highway GS Road para Manipuri bosti ephale sida etu gari ahi thaka light tu etu Manipuri bosti la rasta ase, ephale left gusise koile apuni etu Naga hotel tu pabo. Yate police khan bi, moikhan bi sob yate bhat khabole rukhi kena ase. Aru Guwahati te tu ahi kena CCTV footage tu paise. Yate para tai kuntu train te jaise, ki ase, etu khan sob inquiry kuri ase. CCTV footage te tu pakka tai yate Guwahati te namise, Shatabdi para ahise. Aru further maybe moikhan Siliguri phale ulabole hobo nishina lagi ase. Try kuri ase jiman tak etu success kuribo, etia tak success tu paise olop. Apni khan la prarthana lage, apni khan la modot lagibo age te aru jabole. Thank you. Local pork dry fry, ephale fresh pork, eneka kurina sob manu bhat khai ase. Sob pork yate local khan bi pai. Eneka kurina yate bhat khai ase. Guwahati Auction Center. Niche phale jabi, bridge te nuthibi.